yuhui guys, jumpa lagi di Raf Toys di channel mencari ikan. Let's go, kita carikan lagi guys bersama Raf Toys. Wih, apa guys? Wah guys, ada ikan lele jumbo yang keluar dari dalam lubang guys. Wah guys, ini beneran ikan lele jumbo guys. Badannya licin banget nih guys. Oh my god, dan kumisnya lebat-lebat nih -lebat, guys. Wah nanti kita cukur ya guys. Kalau sampai di rumah waktu guys, jangan berontak nih. Kita masukin ke dalam wadah Wadidu, guys. Susah amat guys, soalnya badannya licin banget guys. Kita masukin ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita, wah guys ada lagi ada lagi nih guys. Waduh itu apaan guys? Ikan lele lagi ya. Coba kita tangkap guys ya. Wah guys, ini bukan ikan Guys. Tapi ini kan sapu-sapu guys Wah, lihat nih guys Kalau yang ini badannya nggak licin guys Tapi kasar-kasar guys Wah, lihat nih guys Mulutnya ada di bawah sini nih Wah, itu biasa juga disebut ikan tokek loh guys Soalnya bentuknya kayak tokek guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Wah, itu sepertinya sudah so, nggak ada ikan yang keluar nih Coba kita lanjut cari-carikan aja di sekitaran sini guys ya Siapa tahu ada ikan lagi Wah, itu kan, guys Wah, guys, guys Perhatikan guys Oh my God guys Apaan nih guys Warnanya orangnya guys Wah, dia luar dari dalam lubang itu guys, waduh lihat nih guys, ekornya kayak ekor naga guys, wah guys guys, dan dia bercapit nih guys, wah ini adalah lobster guys, warnanya, orangnya kayak kayak lobster yang sudah masak guys, oh my god guys, lihat nih guys, lobsternya cantik banget guys, waduh lihat tuh, guys, apa nih yang digerak-gerakin, waduh hati-hati guys, ya nangkep lobster, soalnya dia bercapit guys, nanti kalian kena capit, waduh kita bawa pulang juga guys ya kita masukin ke dalam wadah, waduh lihat tuh, guys, apa? ada yang mencoba kabur guys coba kita tarik ekornya guys ya Waduh, guys guys badannya juga licin wah lihat ikan dia kembali keluar nih wah guys guys perhatikan guys ternyata ada ikan lele albino guys wah dia keluar dari dalam lubang itu juga guys bersama lobster Waduh, kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan lihat guys ada lagi yang keluar yang berwarna wah guys guys perhatikan guys ini adalah ikan sapu-sapu guys wah ini ikan sapu-sapu albino guys lihat guys badannya juga kasar-kasar guys Waduh, kita masukin aja lobster lobsternya ayah guys dan coba kita cari-cari lagi guys waduh oh, ya, sepertinya sudah nggak ada ikan yang keluar nih guys waduh oh, ada ikan albino juga ya ternyata di sekitar sini yes. coba kita cari-cari lagi guys ya wah guys guys perhatikan nih guys di sini ada telur-telur guys wah guys dan lihat tuh guys di dalam ada sesuatu yang yang gerak-gerak guys sepertinya di dalam ada sesuatu yang terperangkap guys coba kita pecahin guys ya hitung bareng-bareng satu dua tiga wah guys di dalam ada ikan guys ikannya cantik banget guys coba kita keluarin guys ya waduh wow, guys rupanya ikan cupang mantap men kita dapat ikan cupang yang cantik banget guys warnanya merah guys yes. coba kita cari-cari lagi guys Coba tuh ada ikan cupang lagi di sekitaran sini guys ya wah lihat nih guys di sini ada kolam-kolam guys wah dan perhatikan guys di dalam ada ikan yang samar-samar di dalam ada ikan apa nih guys ya wah guys kakak dapat salah satunya nih wah di guys sepertinya ini ikan wah coba kita tangkap dulu guys ya biar kita tahu ini ikan apa wah ikan gurame ternyata kita masukin juga ke dalam wadah guys ya. Dan coba kita tangkap-tangkap lagi nih. Ada ikan apa lagi nih? Wah, guys, ada anak ikan nila juga nih, guys. Wah itu tapi yang ini lumayan, guys. Lumayan besar sudah bisa digoreng nih. -ha. Kita masukin aja ke dalam wadah, guys ya. Ikan ini bisa dikonsumsi, guys. Soalnya bukan jenis ikan hias. Wah, lihat-lihat nih, guys. Lihat nih, guys. Ikan gurame lagi nih sepertinya. Wah, guys, guys. Beneran, guys. Wah, dia lompat oh, lagi, guys. Kita masukin ke dalam wadah, guys ya. Mencoba kita raba-raba lagi. Waduh, lihat nih, guys. Ikan apa lagi nih, guys? Wah, guys guys. Guys, perhatikan Oh my god guys Ternyata di dalam kolamnya ada ikan betok juga <gih> guys ya Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya Mencoba kita raba-raba lagi guys Pasti di dalam masih ada ikan-ikan nih Wah yuk guys Yang ini kan apa yang panjang-panjang guys Wah guys guys Perhatikan Kalau dilihat motifnya kayak ikan cana guys Wah guys dapat ikan canan guys kita masukin ke dalam wadah guys ya kan lihat nih guys sepertinya masih ada wah ikan nila lagi nih panen panen nih kita kita masukin semua ke dalam wadah dan coba kita raba-raba lagi guys Wah, sepertinya kolam-kolamnya sudah nggak ada ikannya nih. Coba kita lanjut cari-cari ikan di sekitaran sini. Lihat tuh guys, di situ ada kolam-kolam, tapi kok nggak ada ikannya guys ya. Wah guys, guys, perhatikan nih guys. Rupanya di sini ada kolam ikannya kecil. Wah, dan warnanya berwarna-warni guys. Coba kita tangkap yang ini dulu guys. Sendirinya yang berbeda. Wah guys, guys. lihat nih guys, ikannya lucu banget nih. Coba kita tangkap dulu guys ya. Wah ini guys, ikannya liar-liar liar ya kalau dalam wadah. Wah ini rupanya ada ikan kiper nih guys. Kita masukin ke dalam wadah ada guys ya dan lihat nih guys coba kita serok-serok ikan-ikan yang kecil-kecil ini ya dong ya lele lihat nih guys ikannya lumayan liar liar guys padahal kecil-kecil wah lihat nih guys kakak langsung dapat dua nih wah kakak dapat ikan pelatih dan ikan molly guys kita masukin ke dalam wadah guys ya kita serok-serok lagi guys wah pasti kakak bisa dapat semua ikannya ya yeah, guys kakak berhasil dapat semua ikannya guys ikan pelatih lagi dan ikan molly kita masukin ke dalam wadah guys ya melihat nih guys sepertinya kolam-kolamnya sudah kosong coba kita cari-cari ikan lagi guys ya di sekitaran sini siapa tahu ada ikan ikan lagi guys coba kita cari cari waduh guys rupanya di sini ada sarang ikan guys ada kolam ikan hias yang warnanya cantik banget guys ada dua yang berwarna putih dan ada dua yang berwarna oranye guys so I'm a sinful coba kita tangkap tangkap guys ya wah guys kakak dapat ikan apa nih wah yang cantik ini ternyata ikan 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 wah ikan mas guys ikan mas komet wah ando, mantap nih man. kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita tangkap yang putih yang panjang panjang ini Wah guys guys Perhatikan guys Ini adalah ikan patin guys Wah tapi sepertinya ini ikan patin albino guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan ada juga yang berwarna putih lagi nih Wah yang ini ikan mas koi guys Ikan koi slayer Mantap men Kita masukin ke dalam wadah juga guys ya Dan lihat nih guys Gak ada yang gemoy-gemoy badannya Badannya gendut-gendut ah, Coba kita tangkap guys ya Wah guys, rupanya ikan ikan cantik guys, ikan mas koki. Wah pantasan perutnya buncit guys. Kita masukin juga ke dalam wadah guys ya. Dan sepertinya dia cuma berdua guys, berdua ikan mas dan berdua ikan. Wah, wah, wah guys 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 perhatikan sepertinya ada kolam-kolam lagi guys. Wah guys guys Lihat tuh guys Ada ikan apa tuh guys Wah kalau dilihat-lihat ikan cantik banget guys Yang sepertinya mau berkelahi guys Coba kita tangkap guys ya Kita harus pisahin Wah guys Ternyata ikan cupang guys Pantesan mau berkelahi guys Soalnya ikan cupang kalau ketemu Pasti berkelahi guys Kayak upin ipin loh guys Dia sering ngadu domba Ikan cupangnya Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya Ngeliat nih guys Ada lagi ada lagi nih Yang ini mungkin Yang yang ngelawan-ngelawan guys <gay> Guys cantik juga guys ya Kita masukin ke dalam dalam ada guys mencoba coba kita periksa lagi guys Wah itu sepertinya dia cuman berdua guys Coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya Siapa tahu di sekitaran sini Ada kolam-kolam lagi Itu apaan guys Wah guys Guys ada botol Wah ada botol yang mengeluarkan Mengeluarkan air guys di dalam botolnya ada apa ya Wah ini, guys Di dalam rupanya ada ikan guys Wah itu ikan apa guys Kayak ular Kayak ular guys Coba kita tangkap guys ya Wah guys rupanya Ada anak Waduh Ada anak ikan gabus nih Sepertinya Wah ini anak ikan gabus Nggak tuh ikan cana ya Wah, kita masukin aja ke dalam wadah, guys ya. Dan ada lagi, ada lagi nih. Wah, guys. Sepertinya yang ini kan canda, guys. Kita masukin ke dalam wadah. waduh. Tapi yang ini kenapa, apa, guys ya? Wah, Yang ini unik-unik, guys. Wah, coba lihat tuh, guys. Kepalanya ah, jelek banget, guys. Wah, guys. Guys, kita masukin aja ke dalam wadah, guys ya. Yang tahu itu ikan apa isi di isi di kolom komentar aja, guys. Biar kakak juga tahu, guys ya. Coba kita lanjut cari-cari lagi, guys ya. Siapa tuh ada kolam-kolam di sekitaran sini? Wah, ini apaan, guys? Oh my god, guys. Wah, wah, guys. Ada kura-kura, guys. Wah. Ada ah, lihat nih guys ada telur besar guys ah, ada yang kecil banget nih guys wadidaw guys yang ini mungkin yang paling bungsu guys ya wadidaw guys coba kita cari tuh hari ada ada yang besar banget nih guys ada lagi ada lagi yang sedang sedang nih guys wadidaw kura kuranya liar liar banget guys ya wadidaw mending kita masukin ke dalam wadah guys ya wadidaw yang ini yang kecil kecil ini kita masukin juga ke dalam wadah guys wah dan lihat nih guys yang ini mungkin yang paling kakak guys wadidaw kura kuranya nggak malu malu guys ya dia nggak takut lihat orang wah dan lihat nih guys ada yang besar banget nih jangan-jangan ini kakek kura-kura ya lihat tuh guys dia juga nggak malu-malu guys kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan lihat nih guys jangan-jangan ini adalah telurnya guys wadidaw telurnya besar banget guys warnanya kuning jangan-jangan di dalam ada sesuatu nih kok kura-kuranya jagain telurnya guys ya wadidaw daripada kita penasaran mending kita pecahin telurnya guys hitung bareng-bareng satu dua tiga wadidaw guys Upaya di dalam ada kura-kura yang lumayan besar nih wah guys pantasan kura-kuranya ngelilingin telurnya guys soalnya dia mau mengeluarkan kura-kura yang terjebak ini guys kasihan banget guys ya kita masukin juga ke dalam wadah guys ya lihat nih guys kita dapat banyak kura-kura guys ada yang kecil kecil banget ada juga yang sedang-sedang ada juga yang besar banget guys waduh kita pertemukan dengan keluarganya guys dan lihat nih guys tangkapan kita kali ini juga banyak guys dan ikan hias kecil yang berwarna-warni kita juga dapat ikan cubang yang berwarna warna-warni guys oh, so amazing full dan tadi kita juga dapat lobster guys wah lobsternya cantik banget guys ya tapi dia bercapi teman itu guys jadi kakak mau balik dulu guys nantikan kakak terus di video selanjutnya guys ya biar kalian gak ketinggalan keseruannya dan jangan lupa untuk like share dan subscribe guys bye bye guys